Aleykum, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Yedi kün informatsion-talil programması diqqatıñızğa avale etile. Studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Şimdi ise esas adiselerine keçemiz. Qırım akimiyetinde kadr deñiştirüvler. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasında keçirilgen nevbetten tış sessiyada Qırımnıñ vitse-premyer naziri Vladimir Serov em de kurort ve turizm naziri Vladimir Volçenko tayin etildiler. Qalğan tafsilâtlarnı bizim mühbirimiz Sultaniye Stakayeva bile. Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurası cumhuriyetniñ vitse-premyer naziri vazifesine Vladimir Serovnı tayinledi. Vladimir Serov Sudaq şeer memuriyetiniñ başı vazifesini becere edi. Bundan evel Devlet Şurası vitse-premyer olıp çalışqan Boris Ziminni istifağa çıqardı. Qırım Cumhuriyet yolbaşçısınıñ sözlerine köre, bu insan Çernomorneftegaz devlet unitar müessisesiniñ reberi olmağa niyet ete. Vladimir Serov vitse-premyer naziri vazifesine tayin etilüvi içün 61 mebus rey berdiler. Öz nevbetinde Serov haber etti ki, üç nazirlikte, yani Naqliye, Energetika ve Mesken-kommunal hocalıq nazirliklerinde kuratorlıq yapacaq. Я хочу заверить всех и крымчан, и всех работников министерств, что все наши действия будут выверены, взвешены. Та программа, которая намечена главой республики, будет реализовываться. Вопросов очень много и по Министерству ЖКХ, и по Министерству топлива и энергетики. У нас впереди отопительный сезон. Вопросов, как всегда, было много, есть и остается, их надо решать. Я уверен, что мы сумеем добиться единой командой победы и пойти вперед, чтобы Крым наш процветал, развивался. Bugün Devlet Şurası em de Vadim Volçenko namzetini Qırımnıñ kurort ve turizm naziri olaraq qabul etti. Sabıq nazir Sergey Strelbitskiy istifağa yollanıldı. Bu qarar qabul etilüvi içün 63 mebus qol tuttı. Turizm naziri olaraq tayin etilgen Vadim Volçenko Aqmescitte regional Rossiya segodnâ halqara informatsion agentligi bölgesiniñ reberi olaraq çalıştı. Kadrovoye назначение главы республики, он внес представление. Мы этого человека знаем, он достаточно жесткий, достаточно этот самый, энергичный, поэтому есть надежда, что у него все получится. Bundan ğayrı, Vladimir Konstantinov nevbetten tış sessiya ketişatında Sergey Aksönov tarafından teklif etilgen yaqarlıq ve energetika naziri em de mesken-kommunal hocalığınıñ naziri yerlerine namzetlerni taqdim etti. Bu Vadim Belik ve Marina Gorbatük olacaqlar. Em de belli oldı ki, Sergey Aksönov mesken-kommunal hocalıq naziriniñ birinci muavinlerini Andrey Tobolovnı ve Mihail Seleznövnı işten boşattı. Şahsiy isteginen Yalta şeeriniñ başı Andrey Rostenko da işten boşatıldı. Sultaniye Seytakayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Cumhuriyetiniñ Devlet Şurasında Qırımnıñ ekinci çağıruv cemaat palatasınıñ birinci muşaveresi keçirildi. Tedbirde Cumhuriyet başı Sergey Aksönov ve Devlet Şurasınıñ reisi muavini Remzi İlyasov iştirak ettiler. Muşaverede yañı cemaat palatası reisiniñ namzeti Grigoriy İoffeni alğışladılar. Memur birinci cemaat palatasınıñ reisi edi. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Qırım Cumhuriyetiniñ yañı saylanğan Cemaat palatası öz reisi olaraq kene de Grigoriy İoffeni sayladı. Keçken üç sene o bu vazifeni becere edi. İoffeniñ namzeti yekâne oldı. Oña Cemaat palatasınıñ episi azaları reylerini berdiler. Yañılaştırılğan Cemaat palatanıñ birinci toplaşuvında Sergey Aksönov da iştirak etti. Öz nevbetinde qayd etti ki, keçken üç yıl devamında olğanı kibi, palata yapqan areketni devam etmek, eñ müim meselelerni muntazam sürette çezmek kerek. Мы хотим, чтобы нас тоже оценивали объективно. Общественная палата как раз-таки на этот градус должна оценивать, она должна снимать напряженность. Мы однозначно будем делегировать, присылать сюда на то, чтобы прояснить различные вопросы должностных лиц всех уровней без исключения. Это муниципальное образование, это министры, то есть все, то есть как бы должны высказывать открыто свою позицию. А здесь просто площадка для дискуссий, в том числе, которая позволяет обществу установить истину, отличить, так сказать, ложь от истины, предложить реальные пути выхода из создавшейся ситуации. Так что Общественная палата очень эффективный в этой части инструмент. Уверен, что мы дальше сможем конструктивно работать в этом направлении. Grigoriy İoffe er kesge işanç içün teşekkürler bildirdi ve Cemaat palatası öz areketlerini daa ziyade tırışıp devam etecegini vade etti. Bundan ğayrı, qırımlılarnı raatsızlanğan meseleler ögrenilecek. По тем приемам, которые мы ведем, по тем людям, которые к нам приходят, мы делаем вывод, что все-таки в этом плане нам удалось многое. А новой палате придется это все развивать, но уже на новых рельсах. В скором времени заработает мост, у нас появятся новые люди, которые приедут к нам отдыхать, а не те, э, которые по старинке еще к нам едут. Нам надо подумать, как у нас, может быть, с новым министром об этом будем думать, как э, повысить качество сервиса, э, узнать, почему такая логистика у некоторых товаров и так далее, и так далее. Qırım Cumhuriyetiniñ Cemaat palatası grajdanlarnıñ yekâne institutı ola, o, akimiyet ve region sakinleri arasında işbirlik yarata. Palatağa 36 insan kire, olardan on ekisi Nazirler Şurası ile, daa on ekisi ise Qırım parlamenti ile tevsiye etile. Qalğan on eki azanı Cemaat palatası özü seçti. Öz nevbetinde Devlet Şuranıñ reis muavini Remzi İlyasov qayd etti ki, Cemaat palatasınıñ rolü pek büyüktir, çünki olar eali ile bağ tutmağa yardım eteler. Первый состав Общественной палаты Республики Крым выполнил свою функцию, поэтому можно смело утверждать, что Общественная палата состоялась. Это говорит о том, что есть все основания рассчитывать на рост эффективности э, работы. В этой связи полагаю, что в дальнейшем следует более активно заниматься экспертизой на правов... нормативных правовых актов, подключиться к участию в мониторинге законодательных актов Республики Крым, проводимом Государственным Советом Республики Крым, и при этом обязательно учитывать общественное мнение, более широко привлекая к этой деятельности другие общественные формирования. Bunen beraber Cemaat palatasınıñ azaları palata reisiniñ muavinleri olaraq Aleksandr Formançuknı ve Aleksandr Rudikovnı seçtiler. Soñra yedi komissiyanı tasdıqladılar. Olarnıñ arasında medeniyet ve milletlerara munasebetleri boyunca sualler, cemaat ekspertizası, iqtisadiy inkişaf ve biznes sualleri. Alime Kaybulayeva, Edem İsmailov, Millet içün. Ay-Petri platosına milletlerara munasebetler ve sürgün olunğan grajdanlar işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov iş ziyareti ile kelip çıqtı. Ziyaret devamında eñ aktual sualler muzakere etildi. Qurucılıq işleri yaqın vaqıtta başlanacaq. Bizim mühbirimiz Alime Kaybulayeva tafsilâtlar ile. Qırımnıñ incisi turistler içün tanılğan ve sevimli yerlerden biri olıp qalğan Ay-Petri dağı kene de musafirlerni qarşılamağa azır. Qanunsız ticaret obyektleriniñ öz istegi ile demontaj işlerinden soñ aynı bugün Ay-Petri platosı evelki manzarasına çevirilmege başladı. Daa bir qaç ay evelsi Ay-Petri platosında yerleşken qanunsız ticariy obyektlerniñ saipleri öz istegi ile olarnı demontaj etip başlağan ediler. Bu yerde 45 obyekt demontajğa oğradı. Buña baqmadan, episi iş adamlarına ticaret içün diger yerler tevsiye etildi. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ emiri boyunca Ay-Petri platosında balaban meydanı teşkil etmek kerek. Kelecekte ise ekologik landşaft bağçası yaratılması planlaştırıla. Bu işler boyunca şimdi işler alıp barıla. Bugün meydan qanunsız qurucılıqlardan boşatıldı ve ziyaret içün açıldı. Bu işlerni ziyaret etmek içün dağ töpesine Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov köterildi. Onıñ fikirince, mında episi havfsızlıq çareler baqılğan. Ну, можно считать, что практически уже завершены работы по демонтажу и по вывозу всего э, строительного мусора, который здесь остался. Это первое. И второе, конечно, вот мы уже переходим ко второй фазе. И согласно поручению главы республики, здесь уже будут создаваться такие, скажем, первоочередные меры. В первую очередь для обеспечения безопасности туристов. И во вторую очередь для удобства прохождения вот по этой территории. Значит, что предусматривает безопасность? Это э, выставление ограждений, которые будут вдоль обрыва. И то, что касается удобства, здесь будут полностью вымощены тротуарные дорожки, которые позволят людям беспрепятственно перемещаться по э, территории плато. Bundan ğayrı Devlet milletlerara komitetiniñ başı platoda ayrı piyadeler zonası ve naqliye içün meydan ayırılğanını qayd etti. Şimdi Ay-Petri dağınıñ territoriyasında leyha yaratıcılar çalışa. Olarnıñ shemaları boyunca meydan abadanlaştırıla, asfalt keten ğayrıdan töşele, em de manzara meydanı yaratıla. Eñ zarur işler eki yarım ay devamında becerilmek kerek. Здесь э, с этого места мы и начнем, безусловно. То есть мы восстановим видовую площадку. Не то, что ее восстановим, а фактически заново ее сделаем. Естественно, существующее металлическое ограждение мы осуществим его демонтаж, заменим его на новое и более безопасное. И постепенно мы будем уходить уже на выход а, с этой площадки, двигаться в с- в сторону вот существующего основания. А, Если вы помните, здесь была пирамида металлическая, да? Это основание мы задействуем, конечно же, в, в стоянку. Evel aytılğanı kibi bu meydan Yalta idareligine berildi. Şimdi Ay-Petri ziyaret içün tolusınen açıq. Şimdilik platoda tek hatıra bahşışlar noqtaları çalışmaqta. Olarnıñ saipleri mında noyabrniñ birine qadar ticaret ile oğraşacaqlar. Администрация города э, Хочет довести до всех граждан, что у нас плато Ай-Петри открыта, дорога открыта, канатная дорога работает со всех сторон из Бахчисарая и от города Ялта. Сувенирные точки, как и пообещал глава республики, э, работают до конца этого сезона. Скорее всего, это мы дату определим, это будет до 1 ноября. С 1 ноября они снимаются и здесь э, будет закончено э, благоустройство. Platoda şimdi kran yolu da çalışa evelleri o demontaj sebebinden vaqtınca qapalı edi. Turistler memnüniyet ile Ay-Petrige kelip tabiat manzaralarınıñ dülberliginden zevq alalar. Alime Kaybulaeva, Edem İsmailov, Millet içün. Yol areketi havfsızlığı devlet inspektsiyasınıñ künü qayd etilüv çerçivesinde Şevçenko adlı istiraat bağçasında Bala yol havfsızlıq adlı birinci bala araba şeerçigi, yani avtogorodok açıldı. Tantanalı tedbirde Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov iştirak etti. O, Qırım Cumhuriyet boyunca GİBDD araba idareligini maşinalar ile taqdirledi. Tafsilâtlar ile mühbirimiz Sultaniye Stakayeva. Kencelerniñ bala oyuncaqları, bala merkezi, kitapçıqları bar, amma olarnıñ bala yol areketi yoq. Şu sebepten yollarda balalarnıñ areketleri havfsız olması içün yol areketleriniñ qaidelerine ve zemaneviy talaplarğa uyğun olmaq kerek. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov balalarnen beraber qırmızı şeritni kesip, araba şeerçigini baqıp çıqtı. Sergey Aksönovnıñ fikrine köre, balalar yürip başlağan vaqıttan yol areketiniñ qaidelerini ögrenmek kerekler. Здесь нет бюджетных средств, поэтому спасибо спонсорам, которые, и меценатам, которые участвуют в общественно-социальной жизни города Симферополя, ну и вообще по Республике Крым. На самом деле городок нужен, и вот мы рекомендуем на сегодняшний день всем э, главам администрации подобные городки иметь в муниципальных образованиях, э, в районах, в поселковых советах. Городок хороший, на мой взгляд, соответствует всем нормам, в том числе и украсит этот парк. Balalar öz nevbetinde yol areketleri qaidelerini bilmege aves olğanını kösterdiler. Olar devlet avtoinspektsiyasınıñ yardımcıları olmağa azırlar. С вами мы не просто дети, мы помощники ГАИ! Yol çatışmaları, yol işaretleri, razmetka ve svetofor ile meydanda balalar elektromobiller, velomobiller, velosipedler aydamağa imkânları olacaq. Я занимаюсь велоспортом, и для меня очень важно знать правила дорожного движения на дороге. Bu leyha ana-babalarnı da celp ete. Büyükler ve balalar yollarda özlerini doğru alıp barmasına alıştıra. Мы будем изучать правила дорожного движения. А, так как мы недалеко здесь живем, нам очень удобно, мы будем сюда очень часто приходить. Ну, очень здорово, спасибо, конечно. Sergey Aksönov tantanalı merasim ketişatında bu künge bağışlap GİBDD hadimlerine 15 yañı avtomobil taqdim etti. O qayd etti ki, inspektsiya hadimleriniñ ögünde öz areketleri ile qazalar sayısını azlaştırmaq vazifesi turmaqta. Anahtarlarnı taqdim etken soñ GİBDD idaresiniñ müdiri Anatoliy Borisenko hadimlerge yañı hızmet maşinalarında işke çıqıp tertipni közetmek emrini berdi. Anatoliy Borisenko qayd etti ki, qısqa vaqıt içinde GİBDD hadimleri yañı tehnika, kerekli aletler ile donatıldılar ve yollarda tertipni közetmek grafigi eyileştirildi. С каждым днем, с каждым часом, с каждой минутой идет на улучшение обстановки на дорогах в Республике Крым. Случаи бывают разные, вплоть до того, что э, отвозят и в роддом, вплоть до того, что людям за машиной становится плохо, сопровождают. Ну и остальное, как сказал Сергей Валерьевич, задерживают преступника и выходят первыми, сталкиваются с преступниками на дорогах, это служба ГАИ. Sergey Aksönov GİBDD idaresiniñ işine qıymet kesti ve idare öz işini keyfiyetli becere, şikâyetler yoq, dep qayd etti. Cumhuriyet başı emin, yañı maşinalar işniñ semereligini yüksekletir. Sultaniye Seytakayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. 2020 senesine qadar Qırım ve Aqyarnıñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafı serlevalı federal maqsatlı programma obyektleriniñ qurucılığını regional koordinatsion ştabınıñ muşaveresinde muzakere ettiler. Birinci yarım yılnıñ neticeleri ve qurucı şirketler işiniñ dinamikası aqqında nevbetteki levhamızda. Ştabnıñ toplaşuvı Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönovnıñ reberliginde keçti. O qayd etti ki, keçken senege baqqanda, federal maqsatlı programmanıñ inkişafında müsbet deñişmeler körünmekte. Хочу сказать э, спасибо всем, кто участвует в работе штаба. Мы продвинулись значительно. Считаю, что то есть, достижения в этой части есть, Виталий Геннадьевич. И людей, которые в данном случае перерабатывают, я имею в виду перерабатывают с точки зрения времени работы, с точки зрения выполнения дополнительных там каких-то задач, всегда там готовы поощрить, поддержать. Поэтому вам, коллеги, за это большое спасибо. Процесс пошел. Но задачи никто с нас не снимал. Довести это все до конечного результата, До конца года. Оценивать нас будут не по процессу, а по результату. Toplaşuvnıñ ketişatında Qırımnıñ baş naziri Vitaliy Nahlupin federal maqsatlı programmanıñ birinci yarım yıllıq neticelerini seslendirdi. Уважаемые коллеги, на первое ноль седьмое по взятым Советом министров Республики Крым обязательствам срок исполнения наступил по 169 объектам. При этом по 161 объекту у нас устранено 206 отставаний. Это то, что сказал Сергей Валерьевич, большое вам огромное спасибо за проделанную работу. Однако по 8 объектам у нас отставание сорвано. Вот здесь мы перешли красную черту. Obyektler qurucılığında grafikten artta qaluvlar yaqın zamanda yoq etilmek lâzim, dep qoştı Qırım yolbaşçısı. O em de zenaatdaşlarını yarımada böyle kibi leyhalarnı amelge keçire bilgenini isbatlamağa çağırdı. Но мы с вами договорились, Виталий Григорьевич, что обязательства прошлого года в связи с тем, что господин Козулин наказание понесет по итогу, то есть как бы мы аннулировали, ну не аннулировали, я имею в виду моральные, но те, которые мы взялись и обязательства дали в нынешнем составе, Виталий Григорьевич, они точно так же к концу года, то есть должны быть, ну, чем-то завершиться, опять же таки. Обязательства не выполнены, подписались. Коллеги, извините, опять ничего личного. Прошу напрячься всех, коллеги, и доказать, что мы в состоянии такие проекты реализовывать. Вам все полномочия для этого даны, в том числе и представление в части кадровых назначений. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov nevbetteki kere akimiyet icra organlarınıñ reberligini öz rayonlarında FSP obyektlerini sıq-sıq ziyaret etmege çağırdı. Ayşe Şulakova, Millet içün. Aqmescitte Milletlerara munasebetler ve sürgün olunğan grajdanlar devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov çeşit meseleler ile muracaat etken vatandaşlarımıznı qabul etti. Bu aqta nevbetteki levhamızda. Necide Memetova Seyitler qasabasından keldi. On yıldan ziyade topraq damartasını almaq nevbetinde tura edi. Saraylı Qıyat köyünde Necide hanımğa damarta ayırıldı. Amma bu aqtaki emirde bir qaç hata tapıldı. Eki ay içinde bu hatalar tüzetildi ve bugün yañı emir çıqarıldı. Endi Nacide Memetova damartanı resmiyleştirip başlaycaq. Allağa şükür, мы получили участок. Спасибо большое. Исправили ошибку. Была ошибка, вот исправили ошибку. Будем qısmet olsa строиться. Böyle meselege Edem Ametov rastkeldi. Edemniñ fikirince hatalarğa baqmadan yañı emir qısqa vaqıtta çıqarıldı. С учетом того, сколько было ошибочных заявлений, то довольно-таки быстро. Не очень. Думал, что будет дольше. Исправили и выдали уже действующее решение. Теперь можно дальше получать участок. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov qayd etti ki, emirlerde hatalar olğanı keskin meselelerden biri edi. Amma bugünki künde bu mesele bütünley çezildi. В распоряжение внесены необходимые изменения, все данные уточнены. И вот э, сегодня уже люди приходят, получают свои распоряжения о выделении земельных участков. Поэтому все, кто сталкивался с этой проблемой, могут приходить. Это порядка 300 человек, и эта ситуация решена. Sakinler ile eñ sıq berilgen sualler bu bir kerelik maddiy yardım, mesken şaraitler eyileştirilmesi, Rusiye Federatsiya grajdanlığı ve reabilitatsiya vesiqasını aluv. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov haber etkenine köre, er bir muracaat tafsilâtlıca baqıla ve qanun boyunca añlatıla. Qayd etmek kerek ki, böyle qabullar qısqa vaqıt içinde akimiyet idarelerine keskin içtimaiy, iqtisadiy, uquqiy ve yaşayış meselelerini çezmege yardım ete. Zaur Smirnov vatandaşlarımıznı aynıñ birinci ve üçünci cuma aqşamı künleri qabul ete. Sultaniye Sitakaeva, Edem İsmailov, Millet içün. Saq rayonınıñ sakinleri içün quvançlı vaqia. Reabilitirlengen grajdanlar sayısından dört grajdan yañı kvartiralarnıñ saipleri oldılar. Mesken federal maqsatlı programma çerçivesinde ayırıldı. Bizim mühbirimiz Alime Kaybulayeva yañı saiplerniñ evlerine yol alıp, olarnen subet etti. Bu insanlar öz köşesi aqqında çoq yıldan berli arzu ete ediler, bazıları ümütten ayırılmay ediler, bazıları ise endi ruhtan tüşeyata ediler. Olarnıñ er biriniñ tarihı ayrı, amma meselesi bir, meskenleri yoq. Amma bugün olar içün büyük bayram, federal maqsatlı programmasına, em de Rusiye prezidenti Vladimir Putinniñ reabilitatsiya aqta emirine binaen, bu grajdanlar öz kvartiralarını elde ettiler. Я думаю, что люди еще получат у нас квартиры на следующий год. В прошлом году было 9 квартир. Вот 4 э, ключи от четырех квартир мы сегодня вручили уже. Программа работает. Нашему. Президенту очень благодарна, что люди, вот, ну, на самом деле, эти программы, они делают людей счастливыми. Tantanalı anahtar berilmesinde Rusiye Federatsiya Prezidenti ögünde teşkil olunğan Milletler ara munasebetleri boyunca Şuranıñ azası Eskender Bilâlov da iştirak etti. O, yañı saiplerni hayırlap, qısqa vaqıt içinde çoq grajdan yañı kvartiralarnıñ saipleri olğanını qayd etti. Я хотел бы поблагодарить президента Российской Федерации за отношение к депортированным гражданам и народам, которые подверглись репрессии. Строятся школы, строятся детские сады, делаются дороги, строится мост. Но именно что касается депортированных граждан, вот сегодня в Сакском регионе именно такое радостное событие. Еще несколько семей, вы сами видели, получили ключи от квартир. Человек, который ждал этой квартиры 28 лет, я думаю, это очень большой срок. Но все-таки с приходом Российской Федерации эти люди начали получать долгожданное свое жилье. Saq rayon memuriyetiniñ milletler ara munasebetleri bölüginiñ yolbaşçısı Mustafa Maksudov tarif etti ki, şimdi reabilitirlengen grajdanlarnıñ abadanlaştırıluvı boyunca cedvel tizile. Администрации Сакского района сформирован общий список по Сакскому району. По Сакскому району, значит, 24 сельских поселения предоставляют свою информацию граждан из числа реабилитированных народов Крыма. Данный список формируется в администрации Сакского района, после чего передается в Государственный комитет по делам межнациональных отношений. Согласно общему списку, согласно очередности, гражданам выкупается жилье. Данная работа проводится ежеквартально. Seyran Halilov yañı kvartiralarnıñ saiplerinden biri öz köşesi olmasını o 27 yıldan berli bekledi. Bu künge qadar ise ömürini yataqhanede keçirmege mecbur oldı. Şimdi o quvanç ile yañı evge köçmege aşıqa. Mına sağ olsun Mustafa звонить etip ayttı. Ebet, torunlar öse, balalar evlenelecekler, ne kerek, ev meselesi qıyın. Gülâra Bekmambetova ise bir odalı kvartiranıñ anahtarını elde etti. Bu yerde onıñ 98 yaşlı tizesi Zeyşan Kazakova saip olacaq. Qartanamız, tizemiz kvartira aldı, endi qısmet etse, qaç yıl bekledi, endi kvartirada qısmet etse, inşalla, kelip yaşar torunnen. Endi qısmet etse, propiskalarını yapıp, yaqın arada köçmeye niyettemiz, inşalla. Endi bahtlı vatandaşlarımız öz yañı kvartiralarına köçmege azırlanalar. Alime Kaybullayeva, Edem İsmailov, Millet içün. Qırım Cumhuriyetiniñ milletlerara munasebetler ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca Devlet komitetinde topraq komissiyasınıñ toplaşuvı keçirildi. Toplaşuvnıñ mevzusı, Qırım Cumhuriyet territoriyasında mesken ev quruluvına grajdanlarğa topraq damartalar ayırıluvı ve aq-uquqlar qorçalanuvı ile bağlı meseleler çezilüvi boyunca oldı. Toplaşuvnıñ neticeleri Sultane İstakayeva bile. Toplaşuv ketişatında Aqmescitte, Aqmescit rayonında, Kezlevde, Sudaqta ve Yaltada topraq damartaları ayırıluvı boyunca sualler muzakere etildi. Aqmescit şeer memuriyeti başınıñ muavini Rasim Umerov haber etti ki, reyestrde şeer boyunca 506 insan buluna. Em de üç narazılıq meydanlar boyunca müsbet qararlar çıqarıldı. Поляна протеста. Это Пневматика, улица Бородина, Консоль, земельный массив и Акмечеть. По пневматике был разработан план планировки территории ППТ. Значит, замечания все устранены. На сегодняшний день проведены общественные слушания по данному району. Kezlev şeer memuriyeti yolbaşçısınıñ muavini Elmar Mambetov qayd etti ki, Yaşlıq massivinde olğan meseleler bütünley çezildi. Bugünki künde territoriya planlaştırıldı, 246 topraq damartasına bölündi, em de infrastruktura nazarda tutula. Мы начали процедуру уже э, проектирования системы газификации на данном микрорайоне. И в ближайшее время вынесен будет вопрос на сессию о э, наименовании улиц на данном массиве Яшлык, чтобы люди уже могли получить постановление о предоставлении земельного участка в собственности и понимать, э, на какой улице кто из этих жителей будет находиться. Topraq komissiyası becergen işniñ neticesi bu 2016 senesi Saraylı Qıyat köyünde 3400 damarta ayırıluvıdır. Devlet milletler ara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov aytqanına köre, bu sene şu massivde daa qoşma 746 damarta ayırıldı. Bundan ğayrı Kezlev şeerinde 230 topraq damartası darqatıldı. Все, что было обещано людям, будем э, доводить до конца. Также было принято немаловажное решение, считаю, это об удовлетворении тех э, льготных списков, которые сегодня находятся непосредственно на местах, э, в сельских поселениях. Симферопольского района и ну, в тех поселениях, где данные списки ведутся. Поэтому, в принципе, вот мы нацелены на то, чтобы до конца текущего года всем э, гражданам, находящимся в реестре, э, выделить земельные участки. Заур Смирнов meseleler peyda olğan rayonlarda iş taqımlarını teşkil etip, olarnı qısqa müddette çezmege teklif etti. Çünki bu sene Qırım Cumhuriyet başı ile tayin etilgen müddet soñuna yete. Sultaniye Stakayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Qırımda erte bürtükli aşlıqlarnıñ toplav işleri başlandı. 12 munitsipal teşkilât Qırımnıñ bereketini toplap başladılar. Qırımnıñ şimaliy tarafında yerleşken tarlalarğa Qırım Cumhuriyet köy hocalığınıñ naziri Andrey Rümşin iş ziyaretinen bulundı. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Birinci ziyaret etilgen obyekt Cürçi rayonı oldı. Mında 43 biñ gektar yerge bürtükli aşlıqlar saçıldı. Bugünki künge 15 biñ gektar yerniñ bereketi cıyıldı. В ходе подготовки предуборочной мы делали анализ за последние три года. Э, В прошлые года было у нас 24 центнера из гектаров, в 2016 24,9. На сегодня у нас подписано соглашение с Министерством сельского хозяйства около 25 центнеров с гектар. Урожайность в каждом хозяйстве разная, в зависимости от того, э, какие были погодные условия, какой семенной материал использовался. Но пока идем 29,6. Qayd etmek kerek ki, keçken sene Cürçi rayonınıñ çöllerinde cıyılğan boğday bütünley işletildi. Прошлогоднее зерно уже давно продали, значит, за это было взято селитра и все остальное, запчасти. Яч- я- Ячмени озимые мы убрали, на площади 534 гектара э, намолотили 2300 гек- э, тонн, средняя урожайность получилась 42,4 э, это самое, э, гектара. Bu ise Krasnoperekopsk rayonı. Mında 20 biñden ziyade gektar saçuv meydanları bar. Bu territoriyada 74 kombayn çalışa ve endi bereketiniñ 30 fayızı cıyıldı. Amma mütehassıslar aytqanına köre ava şaraitlerinen bağlı bir qaç qıyınlıqlar peyda oldı. Для нас этот год по осадкам один из самых сложных за пять лет. В этом году выпало меньше всего осадков, что сказалось, конечно же, и на качестве зерна, и на урожайности в этом году. Evelleri bu yerde pirniç tarlaları oldı. Amma Şimaliy Qırım kanalınıñ suvı qapatılğan soñ pirniç ağa imkân qalmadı. Onıñ içün mında endi başqa ösümlikler saçıla. Пересмотрели структуру, включили, как говорится, э, мозговую систему и приняли решение, что надо выживать. И перешли на другие культуры, которые на сегодняшний день мы выращиваем. Помимо озимой пшеницы у нас еще выращиваются такие культуры, как засухоустойчивый лен, подсолнечник, горох, горчица. То есть, э, ну, э, рапс, рапс, озимый рапс. То есть полный спектр еще других альтернативных культур, которые являются э, хорошим предшественником под зерновую группу. Soñki barılğan yer Timur İbragimovnıñ fermer hocalığı oldı. Onıñ faaliyeti esasen sebzevat östürilüvine doğrultıla. Yani mında qapısta, pomidor, hıyar, mor patlıcan, biber ve qartop saçıla. 2015 senesi Timur İbragimov grant paralarını elde etti. Olar nasıl masraf etilgeni aqta fermacı bizge tarif etti. Открыл хозяйство я в 2015 году. Выиграл грант у государства, миллион триста шестьдесят. Ну, купил за эти деньги трактор, систему кап- капельного полива и сельхозудобрения. Э, 2 гектара у меня э, под помидор я посадил и 8 теплиц. Ну, Работает два человека по трудовой у меня. Qırım Cumhuriyet köy hocalığınıñ naziri Andrey Rümşin becerilgen işten memnün qaldı ve Qırımnıñ aşayt havfsızlığı yüksek seviyede olğanını qayd etti. Мы фураж даем свой, мы даем сегодня продовольственное зерно, нам хватает мука, макароны, это все Крым дает, кормит своих людей и даже отправляем на материк. Сегодня есть очень много желающих купить продовольственное зерно Крыма для того, чтобы разбавлять его на материковом с другими. У нас очень качественная клейковина, белок, и мы этим гордимся. Нам надо 180 э, э, тысяч тонн э, заготовить э, для Крыма продовольственного зерна, зерна третьего класса, для того, чтобы Крым был спокойно. Мы эту цифру выполняем и перевыполняем с запасом на следующий год. Yarımadamızda saçuv meydanlığı 782 biñ gektarı teşkil etti. Bu köstergiç keçken senege baqqanda 1 fayızğa ziyade. Umumen Cumhuriyet hocalıqları erte bürtükli aşlıqlar saçılğan 543 biñ gektarnıñ bereketini cıymaq kerekler. Lilâ Vecat, Sultaniye Mecit, Umer Mustafayev. Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Davıdovka köyünde Yubileynıy adlı bağçıvan ortaqlığında yaşağan Ramazanovlar ailesi meskende muhtac. Balalarnı yalıñız özü östürgen ana on beş yılğa yaqın kvartira nevbetinde tura. O yaşağan ev qazayalda bulğanı sebebinden vaqtınca yaşamaq içün mesken almağa tırışa. Çeşit idarelerge muracaatlar cevapsız qaldı. İnsan içün kelişmegen yaşayış şaraitleri bizim redaktsiyamızğa muracaat etüvniñ sebebi oldı. Tafsilâtlarnı mühbirimiz Ayşe Şulakova bile. Yarı kirpiçten yapılğan, fundamentsiz, çardaqsız, tsement tabanlı yazdıq evçik çoq yıllar devamında kiralıq kvartiralarda yaşamaqtan soñ Ramazanovlar ailesi içün mesken yer olıp qaldı. Umumiy meydanlığı 20 kvadrat metrden teşkil olunğan vremânka eki zonağa bölüngen, bulaşhane ve yataqhane. Oçen tesno. Gde kuşaem, tam же и spim, tam же и учатся. Даже k porogу там vhodnaya dver, даже ni prihojki, niçego netu. Zore Ramazanova balalarını yalıñız özü östürgen ana, onıñ qızı ve oğlu bar. Vaqtınca qurulğan evçikte adiy şaraitler olmağanı sebebinden onıñ balaları sıq hastalanalar. Gaz yoq, olar burjuyka ile qızınalar, aş ise elektrik furunda pişirile. Ortalıq daima dım olğanı içün duvarlar küflenip başlay, bir divar ise çatladı. Основная стенка вот поперек, она вся отъехала. И мы ее заклеили вот этим вот пеной сверху. И она все равно отходит, когда земля, земля садится. И здесь у нас щель прям полностью и до конца этого угла. Виден э, двор соседа прямо на улицу. Ramazanovlar bütün şeylerini tışarıda eski mebel parçalarından yapılğan inşaat içinde tutalar. Duş ve kenef de şu yerde yerleşe. В холодное время набираем ведрами кипятка, и дети, как моржи, заболеют, не заболеют, вынуждены купаться в таких условиях, потому что другого выхода у нас нет. Здесь у нас просто летняя натянутая вот эта брезентная ткань, где действительно можно простыть. Qorantanıñ maddiy vaziyeti ve mesken şaraiti ağır olğanına baqmadan Zore hanımnıñ balaları emeksever ve maqsatkâr. Yahşı oquylar, ekisi de sport ile oğraşıp yarışlarda birinci yerlerni qazanalar. Нам очень тяжело. Мы сами с мамой делаем дома ремонт, штукатурим. Вплоть до того, что мы в этом году с мамой замазывали трубу, потому что у нас протекал потолок. Уже два года у нас в стене щель. Zore Ramazanova sürgün etilgen olaraq kvartira nevbetinde 8 yıldan berli tura. Bu sebepten o vaqtınca meskenge muhtac. Olarnıñ damartısı Bağçıvan ortaqlıq territoriyasında yerleşkeni sebebinden olar Aqmescitniñ Jitkova adlı soqağında yerleşken yataqhanede propiska olundılar. Lâkin bu binada boş oda olmağanı sebebinden olarğa yer bermeyler. Была собрана комиссия, было проведено заседание и принято решение, что вам предоставят комнату, но только в том случае, если будет свободная комната. То есть, если нет свободной комнаты, нас не будут отсюда экстренно переселять в другое место жительства. Э, сколько нам ждать? Вдруг завтра все развалится и упадет на нас. Keçken sene dekabrniñ soñunda Aqmescit memuriyetiniñ milletlerara munasebetler bölügi Zore Ramazanovanıñ mesken turmuş şaraitlerini baqmaq içün komissiya teşkil etken edi. Onıñ terkibine şeer şurasınıñ ve Aqmescit rayonınıñ milletlerara munasebetler bölüginiñ vekilleri kirdiler. Материалы обследования были переданы на рассмотрение жилищной комиссии при администрации города Симферополя. И 10 февраля 2017 года члены жилищной комиссии единогласно проголосовали и приняли решение предоставить Рамазанову Заре с семьей комнату в одном из общежитий города Симферополя при наличии свободных мест. И в настоящее время проводится процедура определения этой свободной комнаты для предоставления семьи Рамазанова. Этот вопрос на контроле, на контроле не только руководства администрации, но и депутата Государственной Думы Руслана Исмаиловича Бальбека. В данный момент идет процедура определения этой свободной комнаты. Aqmescit memuriyetinde bu mesele çezile bile ve yaqın vaqıtta Ramazanovlarnıñ evi olacaq dep işandırdılar. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Eger bu yerde yol keçmek içün yer qapatılsa, Aqmescit rayonınıñ Suvuq Dere, yani Fontanı 5 qasabasınıñ sakinleri er sefer 3 kilometrge yaqın mesafeni cayav keçmek mecbur olacaqlar. Aqmescit Aqyar trassası tamir etilgen soñ baryer qora yerleştirildi ve keçmek içün tar yer qaldırıldı. O da anda leyha boyunca olmaq kerek degil. Bu sebepten yaqın vaqıtta yerli sakinler onsız qala bileler. Bu mesele aqta Nariman Tarsinova tarif ete. Er kün Suvuq Dere köyüniñ sakinleri havflı yolnı keçmege mecburlar, amma olarnıñ başqa çareleri yoq, çünki eñ yaqın keçüvge qadar eki kilometrlik yol keçmek kerek. Atta bu keçüvden yerli sakinler marum qala bileler. Yaqında Aqyar trassasınıñ bu damartası tamir etildi, amma mında keçüv içün yer qaldırıluvı köz ögüne alınmağan edi. Öz qararını Qırımavtodor böyle isbatlay, bu yerde yol keçmek pek havflıdır. Более пяти километров в этом расстоянии нет ни одного пешеходного перехода. Поэтому вот возник такой вопрос. Нету объекта соцкультбыта в нашем поселке. Люди вынуждены ездить на работу в город, либо в Севастополь, либо в Бахчисарай, либо в Симферополь. То есть остановка вынуждена, ну, нам необходима. Yaz mevsiminde Aqmescit-Aqyar trassasında pek çoq maşina qatnay. Akim Useinov köy şurasına, rayon memuriyetine ve araba yollar hızmetine defalarca muracaat etti, mektüpler yazdı. Amma onıñ suallerine cevap kelmedi. Мне пришли вот письма, на которые ответили, что якобы они рассмотрят этот вопрос, но опять когда неизвестно. На данный момент вопрос стоит такой, что дорога закрывается в этом месте, и поэтому граждане обеспокоены. Evelleri Suvuq Dere köyü narazılıq meydanı sayıla edi. Şimdi o resmiy şekilde Acı Qal, yani Çistinkaya köy şurasına kire. Amma köy abadanlaştıruv meselesi şimdilik açıq qala. Misal olaraq, keçit ile bağlı mesele. On beş yıl devamında bu yol qısımda yigirmiden ziyade qaza yüz berdi. Er biriniñ neticesinde ölüm, deyler yerli sakinler. Çistinkanıñ o yağında, demiryol o yağında da, bu yağında da, bu yaq Seplistân o yağında da, mına bu beşinci fontan. Episi adamlar mına bu yerge kelip, bu yerden çıqalar, bu yerden keleler. Onıñ içün bu yerde pek çekişeler, qıynalalar. Avtobus toqtamay, keç keçikte. Onıñ içün bizge bu yerge bir most deydimi, köpür deycegimiz, ne deymiz, yer tübünemi, yer üstünemi, ne dayın kelişse de şonı yapmaq kerek bizge. Если сейчас нам перекроют дорогу, как у нас дети и как старики наши должны ходить? Через вот эти отбойники перепрыгивать или как? Я не могу понять. Взрослый сын есть, 47 лет, он работает на Куйбышатнике, больной. Я его еле-еле до остановки довожу. А здесь, если перехода не будет, как, он, как я буду с ним ходить? Я сама пенсионерка. У нас одна единственная остановка. Нам бы очень хотелось, чтобы на шестой улице, приблизительно где-то седьмая, шестая, сделали еще один переход и остановку. Потому что очень тяжело. Возвращаются дети из детского садика, взрослые люди идут и в дождь, и в снег. Очень далеко, неудобно. Может быть, как-то решить наш вопрос положительно. Мы убедительно просим вас, изыщите какие-то возможности и решить этот вопрос. On yıl evelsi yerli iş adamı mında duraq ve tükân yerleştirmege ruhset aldı. Mında em de zebra ve yol işaretleri olmaq kerek edi. Söz sırası işaretlerni bu insan öz paralarına satın aldı, yerleştirdi, amma bu işaretler tek eki afta turdı. Soñ olarnı alıp taşladılar, dey tarif ete kvartal komitetiniñ reisi. С 2010 года я пытался все это узаконить, все сделать, но все блокировалось. Власти мотивировали это тем, что когда-то это были самозахваты, вот типа вам не, не нужно было этого делать, и за это здесь это не предусмотрено. В общем, куда я только не ходил, куда я только не стучался, все это было бесполезно. Mında yolnı keçmek havflı, amma 2 kilometr yol keçmekten ğayrı başqa çare barmı? Bu sual ile biz Acı Qal köy şurasınıñ yolbaşçısına muracaat ettik. Чтобы жителям Фонтан-5 попасть в город Симферополь, нужно перейти Севастопольскую трассу. Но после ее ремонта и в целях безопасности людей этот переход будет в конце концов закрыт. Мы обращались в службу автомобильных дорог с просьбой рассмотреть вопрос об оставлении этого перехода. Однако, согласно законодательству, это не представляется возможным. И я полагаю, теперь мы будем обращаться в службу автомобильных дорог с просьбой оборудовать это место в соответствии с требованием законодательства. Пешеходный переход. Konkret cevap almağan soñ biz GİBDD idaresine muracaat ettik, amma müdir iş yerinde yoqluğı sebebinden mında da bizge cevap tapılmadı. Bu mesele aqta tek araba yollar hızmetiniñ müdiri tefsir berdi. Есть определенные правила. Если есть определенный пешеходный поток, надо организовывать. А если его нет, значит не надо его организовывать. Если отдельным товарищам надо ходить, то лучше ходить 2 километра живым, чем быть с вероятностью 50% сбитым. Мы вообще работаем для всех участников автомобильного движения. Пешеход является частью. Но если мы сегодня там организовали автомобильную дорогу, достаточно высокоскоростную, то приоритет все-таки. Должны иметь автомобили. Şimdiki vaqıtta araba yollar hızmeti böyle cevap bere, Ameliyatta biz köremiz, çoq qaza olğan yerde piyadeler içün keçitler qoyula. Ya bu yerde insanlar yolnı havfsız keçmek içün daa qaç insan can bermek kerek? Nariman Tarsinova, Umer Mustafayev, Millet telekanalı. Saq rayonınıñ Zernovoye köyünde yaşağan Atamanovlar ailesi belâğa oğradı. Olarnıñ kiçik Riana qızları soñki vaqıtları sağlığına şikâyet etip başladı. Bundan soñ Riananı Aqmescitteki Titova adlı bala hastahanesine yolladılar. Akimler qorquçlı diagnoz qoydılar. Qızçıqnıñ alı aqqında bizim mühbirimiz Sultaniye Estakayeva bile. Bu sene mayıs ayında altı yaşlı Riana Atamanova qursağı ağırtqanına şikâyet etip başladı. Sabaları taqattan kesilip, yüregi bulana edi. Ana-babası öz balası böyle vaziyette bulunğanı sebebinden qasevetlenip, yerli hastahanege muracaat ettiler. Мы обратились в Сакскую больницу, в инфекционную. Нас положили. Пролежали мы там неделю. Как с рвоты попали, так с рвоты нас и выписали. Ничего нам не объяснили, ничего не рассказали. Мы начали сами ездить уже сюда, в республиканскую больницу. Обратились к гастроэнтерологу, нефрологу. Назначения мы получали. Одни назначения на 10 дней, другие там на, на 7 дней, на неделю. Никаких изменений не было. Рвота также продолжалась каждое утро. Aqmescitteki Titova adına bala hastahanesinde Üsniye Atamanova qızınıñ doğru diagnozını bildi, baş miyiniñ şişigi. Bundan soñ ameliyat keçirildi. Amma buña baqmadan qıznıñ alı yengilleşkeni yoq. Onıñ sıcağı yüksek edi, taqatsız alda bulunğan bala areketlerini adaştıra edi. Когда температура у нее поднялась, у ребенка отказала речь, отказали ноги, ребенок не мог ни говорить, ни ходить. Şimdi Riana Titova hastahanesiniñ onkologiya bölüginde buluna. Tedaviylegen ekimler kelecek ameliyatlarnı keçirmek maqsadınen onı Moskva şeerine yollaylar. В пятницу мы сдали документы в министерство на квоту. Талон получили. Вот сегодня мы поедем уже забирать, что там решили, решение, именно на какое число нас будут отправлять. Moskvada ameliyat bedava keçirilecek, amma yolğa ve reabilitatsiyağa çoq para kerek ve aileniñ taqatı buña yetişmey. Atamanovlar ailesi pervasız qalmağan insanlardan maddiy yardım bekleyler. Sultaniye Yesitakaeva, Umer Mustafayev, Millet içün. Saq şeerinde Oraza bayramına bağışlanğan sport küreşi boyunca festival ötkerildi. Anda Qırımnıñ çeşit rayon ve şeerlerinden kelgen genç küreşçiler iştirak ettiler. Tedbir teşkilâtları ise Saq şeer memuriyeti, Qırım Cumhuriyeti Sport Küreş Federatsiyasınen beraber İnkişaf ve Vmeste teşkilâtları oldılar. Saq şeerinde keçken sport küreşi festivalinde yediden 19 yaşqa qadar genç Qırım sportçıları küreşniñ üç çeşitinde, yani serbest, yunan-roma ve milliy küreşte çıqışta bulundılar. 130 iştirakçi kün devamında türlü çeki kategoriyalarda yarışlaştılar. Olarnıñ birisi İslâm Terek rayonından kelgen Ablâmit Osmanov. O küreşnen çoqtan berli oğraşmasa bile, Olimpik oyunlarında birinci yerge nail olmağa niyeti bar. Я провел сегодня три поединка, из них два выиграл. Meraqlı tutuşuvlarda festival iştirakçileri öz sport ustalığını ve küreş ruhu seviyesini yükselttiler. Episi olıp 35 medal komplektleri darqatıldı. Я хочу быть похожим на Рустема Казакова. Я хочу стать чемпионом мира, так как это звание самое лучшее. И побеждать всех. Я планирую заниматься вольной борьбой всю жизнь и побеждать. Мне очень нравится вольная борьба. Мы любим борьбу. Qırım ealisi, hususan yaşlar, sport ile faal oğraşalar. Böyle kibi tedbirler genç sportçılarğa öz alışqanlıqlarını köstermege imkân bere. Очень хорошо развивается спорт, молодежь очень серьезно занимается, и в особенности очень много сейчас крымских татар занимаются именно борьбой. Saq şeeriniñ sakinleri ümüt eteler ki, er bir mesken yerge sport zal programması boyunca olarda da böyle zal peyda olur. Много не надо. Брошенных зданий много. Его оборудовали, один ковер постелили и полный зал детей. Вот это очень важно. И если будет у нас в каждом селе зал, мы, у нас будет также очень много олимпийских чемпионов и чемпионов мира. Belli olğanı kibi, Rusiye dünyanıñ sport ile ziyade oğraşqan memleketinden biridir. Qırımda da sportqa ayrıca diqqat etile. Em devlet seviyesinde, em de bücetten tış programmalar amelge keçirile. На спортивных площадках все крымчане, вне зависимости от этнического, конфессионального происхождения, все борются. Все стараются отстаивать гордость и имя собственного спортзала, родного края, собственной страны. Поэтому эти программы будут всячески поддерживаться и уверен, Qırımda professional ve aveskâr sportı inkişaf etile ve rağbetleştirile, çünki Rusiye ealisi sport yardımınen sağlamlaştıruv meyili yükseltile. Dilâra Şevketova, Enver Ablâziz, Asan Zivadinov, Millet içün. Keçken raatlıq künleri Aqmescitte şeñ keçti. Qazan tatarlarınıñ umumqırım Sabantuy bayramı Gagarin istiraat bağçasında teşkil olundı. Tedbirde 2000 insan bulundı. Adet üzre mında tatar küreşi, ağaç üstünde çuvalnen küreşüv, arqan tartuvı, qaşıq içinde yımırtanen çapuv, armresling ve diger eglenceler. Bular episi bayramda oldı, em de milliy tatar yemekleri de taqdim etildi. Tafsilâtlıca Sabriye Halilâyevanıñ levhasında seyir ete bilesiñiz. Cumaerte künü Gagarin istiraat bağçasında çoq insan toplandı. Bu tesadüfen degil. Bu yerde qırımlılar umumqırım Sabantuynı qayd eteler. Merasim açıluvında cumhuriyetimizniñ birinci şahısları çıqışta bulundılar. Bizler qırımtatarlar, misal, tatarlarğa, nasıl aytayım, ziyadaceraq qol uzatacamız, çünki olar din qardaş, qan qardaş degendeyin, biz epimiz türk halqmız ve çoqçaraq isteymiz qoşulmağa, özümizniñ isselerimizni dep aytqandayın, qalsın. Ve daa da qoşmağa mümkün, Tatarstandan aslı bizler yaqınmız, biz bardı-keldi bar, aqıl tanışamız. Öz çıqışında Devlet milletlerara komitetiniñ başı Zaur Smirnov er kesni bayramnen hayırladı ve Kefe şeer okrugınıñ tatar milliy medeniyet muhtariyetiniñ başı Radik Bariyevge medeniyetniñ inkişafına isse qoşqanı içün fahriy yarlıq ediye etti. Такие праздники объединяют крымчан. Мы вместе праздновали недавно Хыдырлез, мы праздновали недавно греческий праздник Панаир. Еще у нас впереди армянские праздники. Поэтому вот в таком единении все праздники крымчане, я уверен, не только будут отмечать сейчас, но и уже в будущем, которое мы закладываем как фундамент сегодня, благодаря таким мероприятиям. Merasimde Tatarstan Cumhuriyetinden kelgen musafirler de teşrif buyurdılar. Olarnıñ arasında beşinci çağıruv Tatarstan Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ Qanunlıq komitetiniñ başı Rafil Nugumanov bulundı. Отрадно, что сегодня Сабантуй стал местом взаимодействия, взаимообщения культур, где можно познакомиться с богатым духовным культурным наследием татарского народа. Убежден, что нынешний Сабантуй станет заметным событием в жизни татар, наших зарубежных соотечественников, подарит всем возможность для активного отдыха и дружеского общения. Aluşta şeerinde yerleşken Povoljye tatarlarınıñ milliy-medeniy muhtariyetiniñ vekili Saniya Garayeva bizim televizion taqımımızğa Sabantuy bayramı aqta tarif etti. Meraqlısı şunda ki, Sabantuy bu saban, yani bereket bayramı. Onı adet üzre dünyanıñ 30 memleketinde qayd eteler. Как вот в интернет откроете, посмотрите, где только нет этот Сабантуй, широкими шагами идет. Иностранцы даже удивляются, говорят, как так можно, как вот это они так делают, что они, как они не забыли свои традиции. А ведь традиции идут давно уже. Это вот э, на просторах еще вот около Волги, это страна Булгария была, уже тогда Сабантуй исправляли, уже праздновали народ. Bayram teşkilâtçılardan birisi em de Aqmescit şeer memuriyeti oldı. Memuriyet başınıñ muavini Rasim Umerov qayd etti ki, bu kibi bayramlarnıñ teşkil etilüvine qol tutmaq şeer reberligi içün ğayet müimdir. Цель этого мероприятия сплотить народ, сплотить те народы, национальности, которые проживают на территории республики. И я очень надеюсь, что и у нас и территория города Симферополя будет территорией межнационального согласия путем проведения в том числе и таких праздников. Sergide milliy ve musulman timsallerini, edebiyatnı, hatıra bahşışlarını ve diger meraqlı şeylerni körmek mümkün edi. İstegenler İsmail Gaspralı adına media merkeziniñ sergi masası ögüne kelip, abune almağa imkânları oldı. Bayram keçirilüvine Tatarstan artistleri de öz issesini qoştılar. Ömür keçirseñ ide, Tuvğan ösken illeriñde Ömür keçirseñ ide. Qırımnıñ icadiy kollektivleri, Qırımtatar akademik muzıkalı-drama teatriniñ artistleri ve Qırım adlı qırımtatar folklor ansambliniñ oyuncıları ve yırcıları seyircilerge öz muzıkal bahşışlarını ediye ettiler. Oqlan, oqlan, qaq jibegim, Oqlan, oqlan, qaq jibegim. Faal keyf sürmege sevgenlerge çeşit sport yarışlarda iştirak etmek imkânı berildi. Tedbirniñ eñ meraqlı qısmı bu pilâv yemegi ve çak-çak tatlılığı ile ziyafet oldı. Balalar içün kün devamında bedava attraktsionlar çalıştı. Musafirlerge Tatarstan timsallerinen bezetilgen bayraqlar, şapkeler ve futbolkalar bahşış etildi. Sultaniye İstakayeva, Sabriye Halilâyeva, Akim Bekirov, Millet içün. Qırım tarihiy Larişes müzeyi öz altı yılığını qayd ete, anda 1500 eksponat taqdim etile. Onıñ tesisçisi Güliver Altin bu kollektsiyanı yedi yıl devamında toplağan edi. 2011 senesi ise o bu eksponatlarnı Bağçasarayğa ketirip oldı. Müzeyniñ faaliyeti ve meraqlı eserler aqqında Dilâra Şevketova tafsilâtlar ile. Devlet Saray tarihiy-medeniy kompleksiniñ yeri acayip tarihnı saqlay. Mında Qırım hanlıq devrine ait obyektler saqlanıp qaldı, bu dürbe, yüksek oquv yurtu Zıncırlı medrese, şeer hamamınıñ temeli ve digerleri. До 1532 года именно здесь находилась ставка крымских ханов. 2-3 июля 2011 года в бывшем здании Менгли-Герайского института был открыт Крымский исторический музей Ларишес. В стенах музея представлена уникальная коллекция раритетов. Это гравюры, литографии, старинные географические карты, раритетные книги и манускрипты периода 13-19 веков. Ценнейшие экспонаты, аналогов которых в мире больше нет. Müzeyniñ kollektsiyası Larişes dep adlana. Frenk tilinden bu söz baylıq dep tercime etile. Müzeyni tesis etken Güliver Altın onı yıllar devamında auktsionlardan satın alıp topladı. Eksponatlar Frenkistanğa zarflar ve tubuslar yardımı ile yollandılar. Вся коллекция приобреталась более чем в 35 странах, это больше 300 городов. И даже вот на политической карте мира вы можете увидеть, флажками указаны те страны, которые направляли экспонаты в город Лион. То есть Лион был центром сбора всей коллекции. Это самое первое приобретение нашего музея – карта Северного Причерноморья, английская карта, датированная 1835 годом. Карта эта была приобретена 14 февраля 2004 года. Именно этот день считается началом сбора всей коллекции. 2011 senesi bir yarım biñden ziyade eksponattan teşkil olunğan ekspozitsiya Bağçasaray şeerine köçürildi. Devlet adlı sergi zalında Qırım hanlıq devri taqdim etile. Вы можете увидеть уникальные даже изображения крымских ханов. Э, это наиболее полное изображение, так скажем. Это и османские миниатюры, и подлинники европейских гравюр. В витринах также представлены уникальные книги, которые описывают историю, быт э, крымских татар. И в том числе, конечно, лондонскую газету, которая писала о Крыме, о крымских татарах. Подлинное издание этой газеты 1673 года, 1692 и 1693 годов. Millet dep adlandırılğan sergi zalında Qırım qavmiyatını, qırımtatarlarnıñ tarihı, medeniyeti ve turmuşı ile tanışmaq mümkün. Этот зал знакомит э, в первую очередь, конечно, с историей, культурой и бытом крымских татар. В том числе вы можете, можно познакомиться с историей Бахчисарая, как столицы Крымского ханства. Уникальные гравюры с изображением Карасу-базара, административного центра Крымского ханства, то есть э, Белогорск город. Eñ meraqlı zallardan biri belli alim Ahmed Qırımi adına Qırım toponimikası ve haritalar zalıdır. Mında haritacınıñ faksimil kopiyalarını ve Qırımnıñ eski haritalarını körmek mümkün. В витринах вы можете увидеть уникальные э, рукописи, манускрипты. Сами по себе они ценны в первую очередь, конечно, тем, что они в единственном экземпляре, это ручная работа, конечно же. И в том числе это и рукописи, манускрипты XVI века по астрологии, Музыка ханского периода также, стоит сказать, о наиболее известном крымском хане, это Газы Герай-хан по прозвищу Бура. Кроме того, что это был талантливый военачальник, также был известный поэт, композитор и музыкант. Даже на сегодняшний день сохранилось более 70 его музыкальных произведений. Даже Кёльнский оркестр давал свои концерты на его музыку. Bu zalda Qırım alimlerinden ğayrı 13-19 asırlarğa ait medeniyet ve sanat erbaplarınen tanışmaq mümkün. Ярким представителем 17 века, конечно же, является Ашик Умер, известный поэт э, любви, его называют, поэт саза, писал в основном, поскольку лирические произведения. И вот одно из его произведений, «Диван», э, факсимильная копия этого произведения представлена также в нашем э, музее. Оригинал же он хранится в Стамбуле, в Государственной библиотеке в Турции. Larişes Tatarstan Cumhuriyetinen sıq işbirlik tutmaqta. 2014 senesi müzey temelinde Marcane adına Qırım ilmiy merkezi açılğan edi. Anda üç yıl devamında 15-ke qadar Qırım alimleri ilmiy tedqiqiy işnen oğraşalar. Müzey em de halqara faaliyet alıp bara. Bundan ğayrı, müzeyde sergiler ve Mengli Geray adına halqara konferentsiyalar keçirile. Dilâra Şevketova, Asan Zivadinov, Millet içün. Yedi kün programması soñuna yetti. Siznen sağlıqlaşıp, eyi aqşamlar tileymiz. Evleriñizde daima uyğunlıq ve sevgi müiti üküm sürsün. Sağlıqnen qalıñız.